Aqqut.gl, ilinniartut psykologimik oqaloqateqartarfiat. Inuunitsinni arlaatigut aporfeqarlutalu nakkarfeqarsinnaasarpugut. Amerlasuutigut nammineq anigorsinnaasarpagut. Ilaatigulli ikiorneqarnissaq pisariaqarsinnaasarpoq. Uani aallakaatitami Erninnguaq pulaartorivara. Marluullutalu ilinniarnerup nalaani psykologimik pisariaqartitsisarsimanerput qanorlu misigisarsimanigut eqqartorpagut. Erninnguaq, assigeequteqarpagut. Ilinniarnitta nalaani tarnip pissusaanik ilisimasalimik oqaloqateqarnissamut pisariaqartitsinikuuvugut. Illit qanoq paasiviuk pisariaqartitsillutit? Siullermik meerartaaratta taava tullissaani meerartaaqqinitsinni ima fysisk depressionimut tunngasumik immersuutitaagatta. Taava tassami uanga misiliinnarpara suli. Eqqarsaatiginngilara arlaannik kinguneqarumaassasoq. Kisianni ila arnat soorlu tusartarlugit fysisk depressioneqartartut angutimmi. Taava immersuuvunga tunniupparput. Taava sivittulaartoq ima tassami sivisoorujunngikkaluarpoq. Sunaaffa uanga rød alarmertikkaanga, aappaluttumik alarmerujuisaartunga, piaartumik oqaloqatiginnittariaqartunga. Susuutsi? Ima depressioni. Tassami illarnanngikkaluarpoq kisianni qungujunnaasuttarami ila nammineq sunaaffa pigiusaarlugu naluusaariga. Taava aappaatigut aamma ersinaqutaalluni ila tasamani nakkaqqasunga, namminerluunniit uanga naluara. Eqqarsaannarlunga qasugunga inuunerlu imaappoq. Soorlu eqqarsaatit nuanninngitsut pigisarlugit. Gymnasia naammassereerlugu ilisimatusarfimmukarami tassani aatsaat soorlu qanormaanna. Avatangiisit pulaffigisara. Inersimassilarsuaq immaqa taama taaginnaraanni. Taavalu inuulluartut tassami. Peqqissut, timikkut tarnikkut peqqissut. Avatangiiserilerakkit uangalu avatangiiseralugu atornerluisut. Ikiaroortut, aningaasaneersut, imigassat ila ulluinnaallutik. Taava silarsuit marluk akornanniittutut inissisimalerlunga imminut apeqquseqqasorujussuanngorlunga ilumut silarsuarmiissanerlunga. Kinaavunga. Kinaasungaanni soorlu taamaajusillunga. Taava kisianni aamma atornerluisuullunga. Taava aappariinnerliornerit aamma meeraqarluta. Taava angerlarsimaffimmi ikiuutaananga. Ima. Tassami. Imminut aamma anaatarneq. Tassami imminut anaartartorujussuuvoq. Illit qanoq misigiviuk soorlu ilisimatusarfimmik pulagavit avatangiisitit illit qanoq misigivigit? Ima oqarnertuut ilisarnartorujuuvoq soorlu inuit ajunngitsut tassami, ajoquteqanngitsut. Taava soorlu sooruku illartut, sooruku qungujuttut taanna pillugu. Uanga paasinngitsuugaqartunga arlaannik. Tusaavara tamaat. Kisianni uanga soorlu inakeeraq kananeerujuinnaavittoq. Soorlu ajoquteqarluni. Taavalu soorlu arlaatigut immikkuullarilluni tassami ajortumik ila. Sunaana ajoqutigiinnariga uanga soorunami illarsinnaanngitsunga. Taavalu akulerunniaraluaraanni soorlu aporfeqartuaannaavittoq arlaatigut soorlu qammaqaannaavittoq ersinngitsumik. Takusinnaagaluarlugit taamanna isernagileqqaannaavilluni. Nukersornarluni akuuneq. Ja, taava soorlu taamanna misigaluni akuuniarsarigaanni iluatsikkaanni aamma. Taava kisianni akeqartarluni aamma naggataavatigut. Soorlu soraaraanni, taava angerlaraanni, inaki tamarmik nuuiuissimassaaq. Taava soorlu meeraq eqqarsaatigalugu uanga soorlu ikiaroornartut imaluunniit imigassat atunngilakka. Taava kisianni qasorsuartarpunga. Taava soorlu meeqqamut taanna nukissara kingulleq atorlugu. Taava soorlu meeqqanukaattarpara, aasarpara, taava aareeraangakku aamma ilagisarpara, taava qanoq innarnissaata tungaanut taasinilerpat tassa uanga qamissuunga. Susin allanik immersinnaannginnama imaluunniit uanga tunniussisinnaananga nukissaqannginnama. Oqaluttuariuminaattarluni kisianni. Ilisarnarulooq uanga, ilisimatusarfik qimattarpara nukissakka tamarmik atoreersimallugu. Taava ikiaroortarpunga allamik saasaatigalugu. Kisiannili aamma akissaqarnanga. Ila ilinniartuulluni oori killeqartorujussuuvoq. Taava akissaqanngikkaluarlunga. Oori pingaarnerni atortussaagaluarlugit. Taava qanoq oqassuunga. Ilungersuutikka taava amerliartuinnarlutik ila. Ilisimatusarfimmiinneq oqimaatsorujussuulluni. Siullertut ilinniarneq imminermi. Ilinniagaq. Taavalu avatangiisit, akuuniarsarineq. Immaqalu soorlu imminut salloqittartuusilluni imminut takutinnaveersaarneq, qanoq ittuuinnerlunga takutinnaveersaarlugu kisianni avatangiisikka assiginiarsaripajaartutullu soorlu. Maskilertuaannavik. Ja, tassami kiinnarpaqarlunga ila. Taava oqareernitta atuarnerup ilinniarnerup avataani tassa ikiaroorlaartupilussuuvunga. Taava ooriitaarutiartarlunga. Aamma taanna imminermi oqimaalluni. Taava suna tamarmi oqimaassigaluttuinnarluni. Taava naggataatigut imaallunga naamik uanga maaniissinnaanngilanga saperpara. Aamma nikallunganinngorami depression ila. Taavalu aamma atornerluisunngornikooriarami siornatigut ikiorneqartaraluarlunga. Tigusinnaallugu ikiorneqarnissaq. Taava inersimasunngorninni ilisimatusarfimmi atornerluisunngoreerlunga. Taava ikiortissarsiornissaq ungasillereerluni. Kisianni taamani ilinniartitsisoq ornippara oqarlunga uanga unittariaqarpunga, uanga ima ittuuvunga, ikiaroortarpunga, ima inuuvunga. Taava oqarfigivaanga naamik nukittoqutissatut uku, anigoriarlugu nukittoqutissatut. Ima. Psykologertariaqartunga. Ja. Tassa taamani psykologimik tunineqaqqaarpiarpunga. Psykologimik oqaloqateqarneq, misigissutsit malugisalerneri qiasarnerlu. Qanormi ippit psykologimukaqqaartussanngoragut imaluunniit psykologimukaqqaaravit, qanoq ippit? Immaqa una naluara takorlooruminarnersoq. Filmit nuannarisorujuuakka. Taava psykologit filmini qanoq ittarnersoq nalunngilatit ila. Soorlu uanga innassuunga. Taava oqaluutissuaanga imanna apersussuaanga arlaanni. Meeraagallaaruit taava suli imanna. Aa, aa, aa. Taamatut uanga takorlooqqaartarnikuugakku soorlu psykologi taamaassaaq. Taava sunaaffa allaanerujuusoq. Tassami ila aperiinnarniarput taava qanoq misigivit? Taava qanoq ippa taallassuaq? Taamaattoqanngiveqqissaaq. Ima tupaallannikuuvunga. Soorlu imminut ilisaritipajaartutut misigileriasaarama. Taavalu toqqaannapajaartumik soorlu una nakkartorugguuna. Taava ingerlaannaq ammarpit? Tassami sukkanerpaajunngilaq kisianni arriitsuararsuunngilaq aamma. Kisianni qanoq, illersuutikka appapallattorujuupput. Soorlu misigilerama ingerlaannaq maani toqqissisimasinnaavunga. Soorlu eqqartuunneqartutut misigiunnaarama. Taava kiisami annussinnaallunga, qaamasaaq soorlu sofami issiagama soorlu qerattaqqissaarlunga. Taava oqalulerama qasukkariartua kiisa kivivunga aamma ila tassami. Sofamut tuuillunga tullugu. Taava kiseqqanniittoq eqillugu oqalorujoor. Tassami apeqquteqaraangat ila soorlu qanoq ippa taava. Sapaatip akunnera misigisaq qanoq ippa. Tassanngaanniit oqalukkiartuaarama taava nikallunganera qanoq pinerpoq soorlu pulangaluttuinnarlunga. Taava tassami iluamik oqaatigissagaanni takorluukkanni allaanerujussuuvoq. Illimmi? Uanga pissangaruloorpunga tassami psykologimukarnissannut qanoq oqaatigissanerlugu eqqarsaatigeqqissaareerlugu. Suut oqaatigissannginnerlugu aamma eqqarsaatigeqqissaartoq tassami. Siullermik aallarteqqaarninni tiimerpaalui ammarniarsareqqaarpunga. Soorlu aperitikkaangama oqaluttuartarama. Oqaluttuarsinnaavunga meeraaneq qanoq issimanersoq. Kisianni aperitikkuma taamani qanoq misigivit? Imaluunniit aperitikkuma massakkut oqaluttuaralugu qanoq misigivit? Taava misigissuseq malugisinnaanagu. Siullermik. Taava psykologi oqaluttuuttaraminga soorlu. Malugivara una oqaluttuarilerakku. Tunuaallapputit, matullutit. Taavalu nipi sakkukillilluni. Mianersorputit. Misigissutsit attornaveersaarpatit. Tamakkuninnga oqaluutseqattaarlunga takusinnaaleriartuaarlugu. Taava ukiorpassuit qianikuunnginnama. Immaqa soorlu ukiut arfineq-pingasut qianikuunanga. Eqqaamavara kingullermik qiagama taamatut. Taava taamatut qianikuunanga sivisooq. Inuusuttuaraallungali qiagama qiaqqinnikuunanga. Taava naluara qassit tiimereerlunga qulliligama ataaseq. Qulleq ataaseq kuilluni. Taava psykologimi imaalluni siuariarnerujussuuvoq. Ilami ukiut arfineq-pingasut qiasimanngikkaanni qullililaaraanni siuariarnerugami. Taava tassunga kingorna qiajartuaarpunga. Taava naggataatigut ammariataarama qiarsuaarlunga. Manittortuinnanngorlunga qiallunga qullikkuussuaarluta. Tupinnartorujussuulluni qiareerninnilu oqiliallarujussuarlugu. Taava taassuma kingorna soorlu qiajasunngorsoq. Qiaqqaalaaruma qanoq ippit soorlu imminut noqippit? Taava noqissuaartarpara. Uunga killittarpoq annernaruloorluni. Taava noqissuaarlugu. Taava tassani taava qullililaarpunga. Taava naggataatigut noqissinnaajunnaarakkit. Immaqa maannga uunga killeqqasoq. Maani annernarusaarnikoq. Taava maani annernarsillugu. Taava tassa anivoq. Taava taassuma kingorna soorlu psykologimiinneq tamangajaasa qiasalerpoq. Nipilimmi imaluunniit. Nipeqarsinnaavoq soorlu qiavissoruma kisianni soorlu qullikuussuarnerusarpoq taava qanormaa. Anersaartorninniittorujussuulluni nipitaqarnani. Taava kisianni nipitaqarsinnaavoq aamma qiavissoruma. Taava soorlu ulloq manna tikillugu taamaappunga qiasinnaavunga. Ilaannikkoqartarpunga noqillugu, noqittoorlugu, taava qianngitsoorlunga, taava kisianni ulloq allaqarlunga, taava noqinnagu anisissinnaallunga. Allaat massakkut soorlu Facebookimi qiarusukkuma, ima imaluunniit qullililaarusukkuma. Taava YouTubeimukaannassaanga, taava sakkutuut angerlartut isigivaat. Taava qanorluunniit qullilissuunga. Soorlu nuannareruloorakku tamakku sakkutuut angerlartut. Taava misiginneqatigeruloorlugu qiasinnaavunga. Taava aamma imaalernikuuvunga, nå, uanga filmi makku takunianngilakka taama qianertigisoq. Qiasalersimavoq. Ammarnikuuvoq qiasaateq. Illimmi? Nipilimmi naamik. Kanngusulertarpunga. Pulaffigiuminaatsittarpara imminut isigisuulertarama, imminut maluginiartorujunngortarama. Taava noqeqqilertarpara. Taava kisianni kisimiikkaangama oqinnerusarpoq. Kisianni nipaqanngitsumik aamma. Taava kisianni oqaatsini oqarsinnaallunga. Ila sooruna immaqa qallunaat arlaannik. Taava immaqa taakku nipinngortarput tassani. Kisianni imaallaat, immaqa qakku tusaaqinuaannga immaqa taamaaqinappat. Suli tassaniittarama imminut mattuteqqasaqattaarlunga. Kisianni qiasinnaasarpunga. Kisianni uku soorlu YouTubemi arlaat qiaffigisinnaaneq ajorpakka. Imannaanngitsoq misigiffiginnginnakkit. Nuannaartarpara qungujullungalu imannak arlaannik. Taava kisianni kingullermik malugisara Disney-unngikkuni sorliunerpoq isiginnaarlugu. Tegnefilmi Brother Bear. Qatanngutigiit qanoq. Nannanut tunngasoq. Tegnefilmiuvoq. Naaneranut Qiavunga nipaqanngilaq. Kisianni uanga pigivara. Aap. Attortusimaarujoorama. Ja, ja. Kisiannimi illit taanna qiasinnaaneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Siullermik imaattoq soorlu aporfigisuaannarpara assersuutigalugu qialeruma taava uneriasaassooq. Qiaqqusaasarnikuunnginnama. Taamanerujussuuvoq taanna. Kisianni ila angutit qianeq ajorpugut, anguterujussuuvugut tassami. Sooq ikiortissarsiussagama, sooq qiassagama, sooq sanngiissagama. Taava tassaniillunga. Taava qialeruma tassanngaannarsuaq unissooq soorlu misigissusaaruteriasaarlunga. Taava imaarulluni. Taava nalulerlugu qanoq misiginerlungaluunniit allaat. Aliasunngilagaa, nuannaanngilagaa, soorlu flatlinertoq, tyy, taakku. Soorlu taamani toqulluni, tassami taamarsuunngikkaluarpoq. Kisianni misigiunnaavissoqqissaartarpunga. Taava qiassara tammartarpara, taava imaalisarpunga, ai, iluarunaraluaq. Soorlu allat qiasut iluaqutigigaat, aniatikkaat tamaat usornat. Soorunami uanga imaaleriasaartartut unilluni. Taava massakkut soorlu nipaatsumik kisianni qiagaangama. Ilaanni ingerlasinnaasarpoq, aamma sivisoorujussuuneq ajorpoq. Soorlu psykologiumiikkama qialeruma oqarfigippanga ajunngilaq qiasinnaavutit. Taava taanna oqaasiuteqattaalerukku ilaanni unittoorutigisarpara. Eqqarsaatigivallaartuulerlugu ajunngilaq. Ilumut ajunngilaq. Tassami. Suli tassaniittarami imminut apeqqusersornermi. Ilisarnarpoq uanga aamma soorlu suli ulloq manna tikillugu qiassara iisoorsinnaasarpara qianngitsoorluni. Taava pikkunaatsoornartarluni tassami. Taava aamma anillanngitsoortutut misiginartarluni. Kisianni soorlu ventilituusaq ippoq uanga isumanna soorlu. Ulikkaartoorsinnaavoq, nuannersunik aamma ulikkaartoorsinnaavoq, aamma alianartunik ila misigissuserpassuarnik, sorpassuarnik indtryk, qanoq, takusaat, ila sorpassuarnik ulikkaartoorsinnaavoq. Taava, taanna arlaatigut anillattussaagami. Taava qiakkut anillassagut, tassami, qiakkut anillatsissinnaanngornikuuara soorlu. Qangami TV-kkoorama aamma. Qiasaqattaarpugut ila. Aa, takuuk. Ila soorlu tamani isigineqarluni qias. Ja. Taava soorlu. Qangaasuuppat qianavianngilanga. Misigissutsinilluunniit immaqa takutitsinani. Massakkut taamaappunga soorlu. Misigissusikkut takutissinnaavakka, nuannaaruma takutissinnaavara. Nuannaaqqusaagama, ila aliasukkuma takutissinnaavara. Taava oqiligaluttuinnaavippa? Ja, tassami taama misigivunga. Aamma unneqqarissigaluttuinnaavippunga. Annilaanganeq, nikallunganeq, tammaannarusunnerlu. Ullut tamaasa ernumassuteqaannaavinneq. Ilaanniluunniit nalusarpara sooq ernumanerlunga. Kisianni soorlu uumaniapiluinnavittutut pissuseqarlunga. Soorlu oqanngilanga toquliivillunga kisianni taanna pissuseq. Arlaatigut qanoq ilillunga ulloq una nigorsinnaavara. Soorlu qaqugu qasuissuunga. Taava kisianni naggataani eqqarsalertarpunga ilaanni soorlu, naa, tunniutiinnaruma. Immaqa tammarusunnaraluaq. Soorlu taamaattumik seqqortiinnariarlunga tammarlunga. Tassaqaluni maqaasineqassuunga. Soorlu allat ilaanni meeraqara ajorunnanngilaq. Soorlu taakku eqqarsaatit nakkaqqarujussuarneri soorlu maani amigaataanngilanga. Taava unitsipallaannarlara. Aa. Taava taakkununnga killikkaluarnikuuvunga. Ilisarnaruloorpoq uanga aamma. Ja, aqukkuminaakkamik aamma. Tassa nikallunganeq ila depression. Immaqa nammataq sivitsorpallaarluni taava depressioninngorluni. Tassa uanga aamma tassaniinnikuuvunga. Taanna imminorusuttarneq taanna uanga piginikuugakku qangali. Kisianni inuusuntuuninni aalajangereernikuugama tassungarnavianngilanga. Kisianni taava taassuma kingorna tammaannarusuttarneq misiginikooqaara soorlu aallariataarluni enkeltbillet Danmark. Soorlu taamaariasaartarnikuuvunga, suna tamaat qimallugu, suna tamaat tukiinnerlugu. Ima. Avatangiisikka ajorninnut pisuutipajaartutut illugit soorlu. Depressionermut nikallungaavunga ajorpunga, taava ilakka pisuupput, qimattuugukkit, aallaannapajuttuuguma. Ja. Taava paasissavaat. Soorlu taamatut. Ja. Ila oqarniarnangalu suna ilungersuutiginerlugu. Uanga soorlu aqqusinermut pisukkuma tammariasaannginnarlunga. Soorlu taakkuluunniit allat eqqarsaatigut ingattarsaraluartut Fantallutik, kisianni taamaaliinnarsinnaarusunnartaraluarluni. Soorlu oqinnerulluni tammaannaraani. Ja. Unami angsti, soorlu inuit akornanni pileraangavit misigisarnikuuit soorlu, qanoq, qamuuneq maammarujussuarlutit. Annilaangallunga. Soorlu. Ja. Annilaanganut ulloq manna tikillugu takkussinnaasarpoq. Taava apeqqutaaginnarpoq qanoq sumi aallaaveqarnersoq paasinissaa. Uanga namminerpiaq imminut tunngatillugu paasinikuuara eqqarsaatit. Imminut ajorivallaaleraangama. Piginnaannik apeqqusersuleraangakkit. Ataataanera, aappaanera, ila. Sunaluunniit imminut ajorileraangama takkussinnaasarpoq angsti. Kisianni aamma eqqarsaatit allarujussuusinnaasarput. Kisianni una paasinikuuara eqqarsartangaarama. Anersaartornera unitsittoortarakku. Taava sivisuumik anersaanngeriarlunga, anersaaqqilaariarlunga, taava anersaartorunnaaqqillunga. Taava ila imminermi timeq iltimik amigaateqaleruni toqulersoraluni uumanialerluni annilaangalertussaagami. Taava annilaangaleruma annanniarsarilerlunga. Ila. Taava tassanngaa aallaaveqartoq paasinikuuara. Taava ulloq manna tikillugu takkussinnaasarpoq. Taava anersaartorluapallalaarlunga eqqarsaatikka uungaana saattoortunga. Ja. Taava iluarseqqipallalaarsinnaavara. Taava sukkasoorujussuarmik angsti qaangersinnaavara. Siornatigut ullorpaarujorujussuit angstiinnaavissinnaasarpunga. Taava qasoorujussuarli ila ilittulli. Sininneq ajorluni. Sinnattunngisaannarluni. Tassa. Naammatsinngisaannarluni. Taava ulloqartarpunga soorunami sinilluarlunga. Taava sinilluarsimagaangama soorlu qalipaat allanngorpoq. Soorlu qaamanerulersoq. Soorlu aatsaat uillini siullerpaamik ila. Tupinnalaartorujussuuvoq. Ja. Una ilinnit soorlu tusarnerulaarusussinnaavara massakkut paasereerlugu ikiortariaqarsimanerit, taavalu ikiortinnerit. Massakkut ilinniarninnut malunnaatilimmik allanngortoqarpa? Ja, ilinniarninni soorlu malinnaasinnaanera annertuseriartorujussuuvoq. Taavalu soorlu illuartitsisinnaanngornerullunga assersuutigalugu pingaarnersiuillunga pisinnaannerulerpunga. Annertunerpaaq taanna misigissutsinni, qanoq, imminut misigissutsinninngaanniit aqutsittarama taamannak. Taava taanna illuartilaarsinnaanngorlugu. Taavalu aamma soorlu saniatigut aapparma massakkut aapparisamma oqaasii tusarnaarnerusinnaallugit. Aamma iluaqutigivara tapersersoramiga assut. Taavalu oqaloqatiginnittarnera aamma iluaqutaalluni. Soorlu eqqanniittut ikiortissakka atorsinnaalluarnerulerpakka aatsaat tusarnaaqqilerlugillu. Siullermik naamiiveqqissaajugami isersinnaannginnami. Allat ikiorneqassapput. Naamik, soorlu. Uangaanngitsoq. Tassa taamaakkami uanga piffissaajaataaqinuuga psykologimukkaruma. Tassami tamakkua allaat. Allat ajornerupput. Ja, soorlu. Qamani ittukassaq immaqa pisariaqartitsinerup uanga massakkut en time suli atortippara uunga oqalullunga. Tassa. Imminut naleqartinnginnerup. Ja. Takussutissaa. Taava uku maani soorlu oqaloqatiginnittarninni aqqummi handleplanit soorlu iliuusissat imaasittumik sanasaratsigit. Taava allattuissuugut suut uanga pingaartitanerinerikka. Imminut paarineq, taavalu soorlu aliasunneq, kamak, allallu, taava oqaasinngortillugit. Taava erninnguaq kamakkuni sunaanngussuaa, erninnguup kamaata, suna iluarissavaa. Taava tamakkua soorlu kamannissakkaluunniit allaat aqussinnaajunnaarsimagakkit, nalulerlugit, soorlu inuk qaminngasoq. Taava taakku malugileriarakkit massakkut atuarninni soorlu iluaqutaarsuaalerpoq. Nå, massakkut tunuaallattariaqarpunga. issiavimmut ingittariaqarpunga, taavalu 5 minutsit issialaarlunga eqqarsaatikkalu aaqqilaarlugit. Taava aallarteqqissuunga. Taava assigiinnarami soorlu nalulluni ila anersaartariaqartarpugut. Uanga taanna puigortarakku. Anersaartarnera sukkasoorujunngorluni ilaanni taamaaliusappajaarluni iluunniit. Taava qaatuleraanni eqqissilaarluni. Imminut akornusernissannut inuunerilluunniit kipitinnissaanut eqqarsaateqaruit sumiiffigisanni peqqinnissaqarfik attavigisinnaavat, inissisimaffiillu pillugu ikiorneqassaatit. Piaartumik oqaloqateqarnissat kissaatigigukku Tusaannga attaveqarfigisinnaavat 80 11 80-imut sianerlutit. Psykologimiittalernerup sunniutai. Psykologilereerlutit ilinniarneri massakkut qanoq allaanerua? Ima soorunalimi uterfeqartarpunga, ila ammut qummullu ingerlaneri piugami, taama depressioni soorlu uteqqittartussaagami kisianni nalunngiinnarlugu qanoq ukuatussanerlugit. Ima saniatigut iluaquteqarama taakku immaqa tikilaarsinnaavakka soorlu, qanoq oqaloqatiginnittarpunga aqqummi ila. Taava saniatigut angutit ikorfartoqatigiinni aamma soorlu oqaloqatigiinnerit ingerlasaqarput peqataaffigisuaannarpakka. Taava oqaasinnguineq taanna ilikkarpara oqaloqateqartalerninni. Qanoq pisariaqartiginersoq, qanoq pingaaruteqartiginersoq. Soorlu soqutaavallaanngilaq sunarpiaanersoq, kisianni pingaarneruvoq uaniittoq oqimaanngisaq oqaasinngorlugu. Naluara nalunnginneri soorlu uaniittoqaannaavilluni soorlu qingianngorusaarluni. Imaluunniit maani arlaanni oqartariaqarpunga. Taanna misigissuseq peertarami oqaasinnguilluni soorlu arlaalluunniit immaqa oqaranni meeqqakka qasunarivakka. Oqaasii immaqa artornarnerpaangi. Aa. Oqaasilluni. Aa. Soorlu tamakkuluunniit oqaasinngulaarneri soorlu aliasuppunga. Tassa nassuiaqqittariaqanngilaq. Kisianni kingorna oqilissooq nassuiarnissaa sooq aliasuppunga. Kisianni siullertut alloriarfigalugu taanna oqaasinnguineq. Illimmi? Uanga killormuulaarpoq. Uanga atornerluisuugama. Taava oqaasinnguisinnaasorujussuusarnikuuvunga kisianni nassuiaaneq. Misigissuseq oqaatiginngikkaluarlugu kisianni oqalorujussuarnik paasitinniarsaralugu qanoq misiginerlunga, ila oqanngikkaluarlunga qanoq misiginerlunga. Imaluunniit avatangiisikka isumaqalertillugit ajunngitsunga, aliasunngitsunga. Taava taakku isumaqarpata aliasunngitsunga, taava ajunngilaq. Aliasukkaluaruma soqutaanngilaq. Soorlu taamatuusaq. Ima. Nuannaartitsiniaallutit. Tassami aamma taamaannikuuvunga soorlu allat nuannaarpata, nuannaartitsiguma taava ajussanngilaq. Taava paasinavianngilara ajortunga. Uffa angerlarsimaffiit qimakkit ullaakkut ajorsuarlunga unnuaq sininneq ajulernikuullugu. Taava atuarfimmi piguma ajunngitsuusaarujoorlunga. Ilisarnanga. Kikkut tamaasa soorlu iluarusutsinniarsaralugit taava nammineq aamma qamuuna ilorraallalluni. Aa, iluallattuusilluni. Tassami. Taava qimakkaanni soorlu qameriasaartigut taava. Ingasaa. Tassa taamatut soorlu matukka anigaanni taava allanngorpoq. Ja. Taava silarsuarmi allamik anillallugu. Taava taama misigiunikuuara. Imaattarnikuuvoq soorlu inuit isigikkut qungujulaguit tunukkukku ingerlaannaq annuserlutik. Maskikasik taanna ilikkarlugu. Qanoq pinerpoq, naluara taamani oqartoqarsinnaavoq, pikkoriffigineqalersinnaagami aamma ajunngitsuusaarluni. Soorlu taanna uanga atortorujussuunikuuara. Uanga imaattorujussuuvunga atisakkut. Taavalu pigisat, mobilit, computerit. Soorlu. Ajunngilanga. Ja, tassuuna takutillugu. Takusiuk, akisuumik peqarpunga. Ila soorlu taamatut. Ja. Taamatut maskeqarpunga uanga immaqa, taama oqaraanni. Taava maskimi ilaanniippoq aamma ajunngitsuusaarneq, tassa inuit isumaqartillugit ajunngitsunga, uffa ajortunga. Ja. Ilisarnartorujussuuvoq taannartaa. Ukua soorlu inuit eqqarsartillugit ajunngilanga. Kisianni uanga kiinnakkut taavalu pissusikkut takutittarakku. Pingaartumik qanigisannut. Soorlu ilaquttakka. Najuuffigissavakka oqaloqatigalugillu soorlu uanga isuma qanoq oqassagunga. Isummersornikkaarujussuaq arlaannilluunniit. Kisianni aalajangersimasunuinnaq inunnut. Apeqqutaallutik qanoq innersoq. Tulluussarfigipajaartarlugillu taakkua. Taava qanoq oqarfigigukku nuannaassuaq. Una qanoq pigukku nuannaassuaq. Tassa. Taava, ja. Taava uanga soorlu. Uanga psykologerlunga paasivara. Psykologip piffissami tassani annernartuup millisilaarsinnaagaa. Kisianni utertuassasoq. Atornerluisuugama. Taava taamaakkusunngikkaluarlunga taamaakkama, ila. Taava katsorsaqqaartariaqartunga. Katsorsareeruma aatsaat psykologertaleqqikkuma aatsaat ineriartoqqissinnaasunga. Taava tassa katsorsarpunga. Katsorsaavimmi Nuummi. Atornerluisoqatikka peqatigalugit. Taava tassa taassuma kingorna ilinnialeqqippunga. Aamma psykologertarlunga. Taava psykologertarnera ineriartoqqippoq aamma. Kisianni ilinniarnera aamma naammassisinnaanngorlugu. Soorlu imminut piumaffigisinnaanngorlunga. Allat tamarmik tunulliukkallarsinnaanngorlugit. Imminut aallullunga. Taava naammassivara taamaasillunga. Psykologersimanngitsuuguma taamani uniinnarsimassagaluarpunga katsorsarnangalu. Taava tassuunartaa ilinniarneq eqqarsaatigalugu psykologi aqqutigalugu tassa kingunerivaa naammassisinnaanngorlunga. Psykologereernermi, katsorsareernermi, psykologeqqinnermalu ila kingorna ilinniarninni iluaqutaarulornera. Kisianni aamma saniatigut uanga ataataalluarnerulerpunga, ernera piffissaqarfigisalerlugu, nukissaqarfigisalerlugu. Taavalu nuliara aappara, taamani aappariippugut. Ataqqinerulerlugu, kiffaanngissuseqartillugu, aqunnagu. Uanga killissakka aajuku. Taassuma killissaa aajuku. Taakku ataqqillugit. Ataqqeqatigiinneq pilersillugu. Naa, tassa. Peqatigiillugu. Ja, peqatigiillugu. Ja. Illuinnaat domineriniujunnaarluni, aqutsiunnaarluni, taava tamatta aqoqatigiilluta, ila. Soorunami killissaa qaangersinnaavaa. Taava oqassuunga. Imaanngitsoq killissaa qaangeqattaareerpagu kamallunga. Qaangerpagu oqapallallunga. Soorlu tamakkukujuit ilikkarpakka. Taava pisariaqartikkunnaarnikuuara aamma inunnik akuuniarsarinissaq. Pisariaqartigivinngilara inuit qanoq uanga pillunga eqqarsarnersut soqutigiunnaavinnikuuara. Uanga nammineq peqqikkuma ajunngikkuma taanna naammagalugu. Pisariaqartinngilara inuit arlaannik isumaqalersissallugit uanga pillunga. Isumaqarniaruni isumaqassapput kisianni soqutiginngilara. Taama inissisimanerulernikuuvoq illimmi qanippa? Allaanerujussuuvoq iluamik oqassagaanni. Massakkut soorlu meeqqakka Danmarkimut nuunnikuupput anaanartiilagalugu. Attaviginikuunngilakka piffissaq sivisungaatsiartorujussuaq massakkut tusagaqarfiginikuunngillat qanoq innersut. Taakku qaavatigut aamma uannut artukkeeqqikkamik. Taava taamaattumik pisariaqalernikuuvoq illuartilaarsinnaanissaa atuarnermalu soorlu ilinniarnerma, qanoq samminerunissaa pillugu. Taava ukua soorlu depressionereernikuugama aamma uteqqinnissaanut ernumallunga pinikuugama. Aamma taanna takkuteqattaaginnalaarlunga, tassa depressioneqqilissuunga, ernumaneq, ernumaneq. Meeqqakka aallarput. Taava soorlu takkuttaqattaaginnalerami nipaat tusaallugit. Kisianni tusaanagit ila taava isigaarai, assaarai tamaasa soorlu attornerit taakku imaattorlugit. Takorlooqattaaginnalerlugit. Taavalu assut takkuttaqattaalerami ilumut ataataalluarpunga. Ilumut angutaavunga tassami. Soorlu sunaana uanga kukkugiga. Sunaana uanga taamaakkama sooruna taamaattunga. Soorlu kiamuna taamanna arlaannik una akiligassaqarsimasunga inuuninni soorlu taamanna. Imminut nakkarsallaqqittorujussuugama oqaannaraanni taamatut. Taava taakkua peqqusersuinnalerlugit meeqqat maqaasineri, taavalu meeqqat takusimannginneri, avissaarnerilu taakku toqqisingaatsiaramik, oqimaalaartuaannarput eqqartornerit tamaasa. Tassa uanga takorloorsinnaanngilara taamatut inissinnissara, tassami sakkortooruluusut annernassaqaaq. Kisianni aamma uanga uunga killinnikuugama allaannginnami illit aamma tassunga killissimanngikkuit killikkiartuaartut. Soorlu uanga uunga killinnikuugama. Soorlu iliuuserinikuusakka kinguneri massakkut inuuninni atorpakka ila. Taava ugguarnanga. Piffissami tassani eqqortuusorisakka iliuuserivakka. Taava ullumikkut ugguaatiginngilakka. Qanorluunniit kukkussutikka angitigisimagaluarpat ugguanngilanga. Allanngortissinnaasuugut soorunami allanngortissagaluarpakka, kisianni taamaassinnaanngilanga, taava akueralugu. Taava massakkuminngaanniit soorlu allanngortissinnaasakka taava taakku allanngortiinnartariaqassavakka, immaqaluunniit pitsaanerutissinnaasakka pitsaanerutittariaqassavakka. Kisianni aamma imaallunga soorlu ajornartorsiuteqarpoq uanga aaqqissinnaanngisannik, pissaaneqarfiginngisannik. Taamaakkaluartoq aamma iperarsinnaasariaqarpakka uanga aamma inuusinnaasariaqarama. Ila soorlu uanga aamma nukissaqartariaqarama siunniussakka angunissaat. Ilaami kontrolleqarfiginngilagut, tassami aqussinnaanngivippagut pisut. Ila kisianni aamma pippata uagut taamaallaat aqussinnaasarpugut uagut qanoq qisuariassanerluta. Taava tassaniikkami taanna ilumooravit. Taava kisianni aatsaat uanga uani soorlu misigiartorpara aatsaat taama nukittutigileriartorlunga. Aatsaallu taama soorlu oqarsinnaassuseqaleriartorlunga. Siullermik piginikuunngisakka aatsaat saqqummerelerput tapersersorneqarninni allaninngaanniit oqaloqatiginnittarninniillu. Imminut naleqartinnginneq. Negativillu tusaajuminarnermut taakku eqqarsaatit ajortut soorlu nukittortinneqaannartartut asuli. Taamatut oqariaravit negativi uppernartorujussuusartut. Nersualaartikkaangavimmi qanittarpit? Qanoq pinerpoq kanngusunneq saqqummertarpoq soorlu qaa naamik ilumuunngilaq. Soorlu atuarfimmi pikkorikkaanni ilinniartitsisut oqarpassaillu taakku pikkoriffigigitit. Taava kisianni soorlu, naamik, asiliuni immaqa qiimmassalaarniannarlunga taamanna oqartoq. Uanga taamaarulooq soorlu arlaannik negativimik oqarfigitikkuma uppereruluussavara. Taava imaapputit, illit ima ittuuvutit, taava uppereruluussavara. Taava nersualaartikkuma, taava imaallunga susorsuaruna, sunaana anguniarsarigaa. Ila. Nersualaaraanga, ila. Nersualaartinnerluunniit tigusinnaanikuunngilara. Soorlu illaruaatigitiinnarluni. Oo, kanngusullu. Ja, ja. Taamaaruloornikuuvoq. Soorlu atuaqatilluunniit oqarpata, assut illit taakku pikkoriffigivatit, taava qaa, piaarineq iluamik oqarniarit. Uanga atuaqatinni nersualaartikkuma allaanngilaq imminut tatiginera appajallat. Ja. Taamaattarpoq. Soorlu uanga aamma imminut naleqartinngeruloorpunga tassa aamma imminut tatiginngeruloorsinnaallunga. Kisianni uanga allaaqutiga unaagama. Uanga manipulerisuugama. Uanga aqutsisuullunga. Killissanik qaangiisuullunga. Aappariinneq eqqarsaatigalugu. Soorlu. Uanga ajornartorsiutaavunga ila ikiaroortarpunga, angerlarsimarpianngilanga, angerlarsimaffimmi ikiuutaanngilanga. Killeqartorujussuarmik ikiuutaavunga ila. Taava kisianni aappara misigitillugu taannaasoq ajornartorsiut. Uffa aappara ikiaroornajoq, taalakoornajoq, ila meeqqat isumagigaat, imaluunniit ernerput isumagigaat sulillunilu. Nerisassiorluni, niuerniarluni, tamaat isumagigaat. Taamaakkaluartoq aappariinnerliornermi misigitillugu taanna pisuusoq. Tassa. Taamaammat takorloorsinnaagiga qanoq illit misigisimassanersutit. Immaqa. Una eqqaalaarusuppara tupinnalaartorujussuuvoq taava aappara psykologertaleriataarami immaqa aappaanerlu katalluni. Taava ineriartulerluni. Paasillugu nammineq ajornartorsiutaanani. Uanga ajornartorsiutaasunga. Ima qanoq tappigeqqaasatsigalunnga nakkaqqatigivunga allaat aappara oqarfigalugu psykologiminngaanniit manipulerertinnerarlu. Tassa kanngunaruloorpoq, taamani uanga nammineq taama oqarama. Oqaasii naaginnaavillugu tusaavara ajorpoq. Kukkuuvunga ila. Soorlu marloqiusaaginnaavikkama. Imaakkusuppunga, ataataalluarusuppunga, aappaalluarusuppunga, tunniusimarusuppunga, inuulluarusuppunga, atornerluisuunanga. Kisianni taamaallunga, ila, akerlianik illunga. Taava taava imminut ajoriinnaavillunga taamaakkama. Kisiannili imminut allanngortissinnaananga. Taava aatsaat ikiortissarsigama. Aatsaat alloriarneq tigusinnaajartuaalerpara. Imminut allanngortissinnaanissamut. Ilumoorami aamma paasiuminarnermut ila aqqutit suut allorfigissavakka, taavalu qanoq ittuut ingerlaffigissavakka. Taava oqaloqateqartalerluni soorlu qanoq psykologinik ila. Taava paasinarliartuaalertarami susoqartoruna uani ila. Nammineq soorlu sunaanerpoq nunarsuaq qamani pilersissimasoq sunaaffa immaqa equngasoq. Imaluunniit arlaannik ajoquteqartoq. Uagut soorlu immaqa oqarnertut taanna illit sungiusimasat allaagaluartoq, ualu allaagaluartoq. Kisianni qanoq pinerpoq soorlu nunarsuit taakku aaqqissimasagut iluseqarlutik uatsinnut toqqissisimanartumik isaasalerlugu. Soorlu taamannak uanga takorloortarpara massakkut kingumut qiviaraangama. Kisianni aamma tassami. Tunngaviusumik ikiortariaqarnermi tunngaviusumik uanga qanormaa inissisimanera imaakkami imminut naleqartinngeruloorlunga. Allanut naleqarnerutillugit. Tassami. Aamma imminut tatiginngiffeqarujussuartarlunga. Kisianni unaagami soorlu inuk imminut naleqartittoq inoqatiminut ajortumik pinninnavianngilaq. Ila manipulerinavianngilaq. Aamma inuk imminut naleqartittoq manipulererterusaaginnarnavianngilaq. Ila taamaammat uanga eqqarsarpunga soorlu. Assigiiffiup ukorpasittorujussuup imminut naleqartinnginneq. Imminut naleqartinneq, imminut paarineq. Meeraallunga aqqusaakkakka imaannaanngeqaat. Kisianni ullumikkut uanga imminut illersorsinnaavunga. Ajortumik pineqarsinnaanngilanga. Salloqittagaasinnaanngilanga, manipulerertissinnaanngilanga, imminut paarisinnaavunga. Taamaammat ima. Aap, meeraallunga taakku pipput. Kisianni ullumikkut taama pisoqarnavianngilaq. Aamma uanga meeqqakka taama pineqarnavianngillat. Ila taanna. Taava soorlu. Taanna imminermi aamma annakkuummernartorujussuuvoq. Ullumikkut imminut illersorpunga, ila. Ja. Inuk arlaat meeraaninni soorlu tujormisitsinnik aggernavianngilaq tujormisillunga. Aggeraluarpoq anisissinnaavara, ila. Ja. Tassaniilluni aamma iluaq. Kisianni misigissutsiaq qukkuminaattarnermut tassami. Una eqqaariarakku soorlu taamanna pisoqarunnanngilaq. Soorlu una ersineq imaluunniit ernumaneq taanna takkuttoq soorlu angsti ilaa. Taanna aqukkuminaattarami. Taava paasiniaqqaangassaasarluni sooruna taama ilisunga. Soorlu inimut isilerpunga, inupparujuupput. Taava soorlu tunuartissuunga anersaartarneralu sukkatsilluni uummatiga sukkasoorujuk. Qimaariarlanga soorlu tassunga killingajalluni. Taava paasiniaqqaarlugu soormaajuna. Nå, pimoorussisungaana. Taava tassunga killikkuma qiimmakkiartuaalissaanga. Imminut soorlu qiimmassaqqilissuunga. Nakkartiinnarnagu. Siullermiugaluarpoq nakkarfigiinnassagaluarpara soorlu ajutuussuutit. Tamarmik sequmissoq, inuit nuannariunnanngilaatsit, sorpassuit. Taava uani massakkut, uanga pimoorukkiga, uanga saqqummiiniartunga, uanga nuiniartunga. Taava tassunga killillunga. Taava taanna tammariasaassooq, pissanganinngussaaq qilanaarninngorlunilu. Aa, ilisarnaq. Ja. Uanga soorlu qanigisattukkut taava ukioq manna. Angsti misigisara sakkortunerpaaq misigivara. Taava kisianni taassuma kingorna aatsaat taama annilaanganera aqussinnaatigilerpara. Tassani paasigakku sumi aallaaveqarpoq tassami. Eqqarsaatinik aallartittarpoq, misigissut eqqarsaatit, ila eqqarsaatigitta misigissut aamma pilersittarami. Taava misigissut aamma eqqarsaatit, ila kaaviilertarami. Taava soorlu eqqarsarpallaaleruma pisariaqanngitsumik. Imminut apeqqusersorlunga imaluunniit ajoralunga taama pileruma artorsarlunga. Taava anersaartornera unitsittaqattaartuulerlugu. Taava angsti takkuttartoq tassani. Taava massakkut imaappunga soorlu angsti takkuppat annilaangaleruma. Taava malugipallallugu timera susooruna. Oo, sukangavoq. Taava qasukkarlunga. Qasukkalaariarlunga eqqarsaatikka susunuku. Oo, tassungaana pulasoortunga. Taanna pikkoriffigileqqaavara uanga. Killiliisinnaaneq kamak ineriartornerlu. Aamma ilikkarnikuuara oqaannarsinnaallunga ullumikkut aliasuppunga. Tassa. Taava imaannanga ullumikkut aliasuppunga pissutigalugu nassuiaatissartaqartittariaqarlugu aliasunnera. Imaluunniit nuannaaruma taava nassuiaatissartaqartariaqarpoq. Taamaakkunnaarnikuuvunga oqaannarsinnaanngornikuuvunga taava aamma Iluaallattarpimmi oqaraangavit imaluunniit? Tassami soorlu, tassami una pineruara soorlu, soorlu ilagissagaluarukkilluunniit aliasukkuma. Taava paatsuunnginniassagavit, qisuariartarnermut. Ja, ja, timimik oqariartuutaa isikkora, oqaatsikka, isumaqartuunnginniassagavit arlaatigut illit patsisaallutit taama iliortunga. Taava pisariaqartissinnaavara oqassallunga aliasuppunga ullumikkut. Taava illit paasissavat, nå, taannaqaana ima pissuseqartoq. Taava ajunngilaq. Ila aamma pisariaqarami soorlu avatangiisit paasitilaarnissaa, ila. Kamaqqavunga. Kisianni illit kamassutiginngilakkit, ila kamaqqavunga kisianni. Taava nalunngiinnassavat. Taava tassami. Ilisarnarpoq, uanga soorlu atuaqatinnut oqartarpunga taamatut ullumikkut ima ippunga. Arlaannik ila soorlu oqimaappallaarpoq ullumikkut oqassuunga nipaappunga peqqutigalugu ukua pimmata. Ilaatigut misigissutsit oqaatigisarpakka, ilaatigut pisoq oqaatigisarpara. Ilaanni pisoq paasiuminarnerusarami misigissutsininngaanniit. Taava oqakkiuttoqartarpoq soorlu, aa, paasinarpatit, aa, ajunngilaq, aammami tamatta taamaattariaqaratta arlaannik. Ja, ilumoorputit taanna pisariaqalaartarpoq. Taava soorlu ima unneqqaritsigilernikuuvunga arlaannik illoqarfimmi naapitaqaruma aperivunga ajunngilaq, naa, ajorpunga. Ila aperivutit. Ja. Imaluunniit qanoq, taava ajorpunga, aliasuppunga. Taava ilaannik malugisarpakka tupattut. Soorlu aperisarami ila ajunngilaq, akissutissaanalu naatsorsuutigereerlugu aappiussasoq. Ja. Taava qanoq, naatsorsuutigereerlugu ajunngilaq. Ja. Taava aperitikukkit ajunngilaq, naa. Taava soorlu inussiarniitsutut isigineqaasattarlu ila. Taamaappunga, soorlu pingaartippara taanna unneqqarinnissaq. Ja. Kisianni aamma soorunami ulloqartarpunga imaallunga soorlu. Illit paasisariaqanngilaq qaninnersunga, taava ajunnginneraannassuunga. Ilaanni aamma oqartarpoq qanoq, ajunnginnerartarpunga. Ila tassa. Imaanngimmat soorlu ammaraanni, soorlu misigissutsit eqqartuleraanni kikkut tamaasa taamanna aamma nukinnik atuiffiusorujussuarmik ila. Tassa taama. Taava ilikkarlugu sumut qanorlu illuartillugit atorsinnaavakka. Taama oqariaraagut uanga taanna aamma pikkoriffigisorujussuanngornikuuara killiliinissaq soorlu. Ila suli nukinnik atuinarivakka avatangiisit, pulaffigisaqaruma sungiusimanngisannilluunniit suli nukimmik atuinarivakka. Taava kisianni aamma killiliisinnaavunga soorlu imaallunga, nå, uanga nukinnik taakkununnga atuilinngilanga ullumikkut, uanga imminut aallutilerpunga soorlu. Inimeeqataasinnaavunga kisianni akuunanga. Aamma pisariaqanngilaq. Tassami soorlu. Taakku pillugu inuunngilanga. Ila uangaana imminut pillunga inuusunga. Ilaquttakka pingaarnerupput. Nukissaqarfigerusutakka taakku. Soorlu taanna nuannaartitsiniaaneq pilersimasoq. Nuannaartitsiniaanersuaq taanna. Aamma qasusaataaginnarpoq eqqarsaatigalugu. Soorlu taanna oqariaruma kingumut ilaa qiviarluni qanoq ippa soorlu depressionimik innarlaa. Kisianni aamma una inuit allat nuannaartinniarsaralugit. Aamma ila taanna eqqarsaatigalugu kingumut sooruna taamaassimasugut. Tassami. Asuli nukissaajaannarsimavoq. Aamma kamak. Soorlu ila iigarpassuit putunikuuakka, igalaarpassuit mobilit aserornikuuakka. Nerriviit, sorpassuit, fjernsyn, ila sorpassuit aserornikuuakka, kamallunga qisuariarlunga. Soorlu. Kamatsikkamma, ila, kamatsinneqarama. Taava massakkut suli kamassinnaavunga, kamatsinneqarlunga, ila. Kisianni ima aserorterinanga. Akerartuinanga. Kamassinnaavunga, kamaammerlunga. Misigissuseq nalinginnaavoq. Inuit tamarmik kamattarput. Tassami. Avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taava apeqqutaaginnarami qanoq kama atornerlugu. Ila. Kama aamma ersiutaagami allanngortoqartariaqarneranut. Taava kamannartoqalersimagaangat imaakkajuttarpunga, nå. Una naammatsinnarsisimasoq. Taava allatuusariaqalersimavoq. Taava iliuuseqarfigisinnaallugu. Taava ulloq manna tikillugu suli kamattarneq sakkukilliortoq. Imaanngilanga psykologertalerama katsorsarama aaqqivillunga. Ingerlarusaarpoq. Taava soorlu oqiligaluttuinnartoq inuuneq. Uanga suli. Imannak killormut qanoq kamakkaangama silammuunngitsoq ilummoortarami. Ilummut kamanneq soorlu imminut nakkarsarneq, imminulluunniit arlaatigut negativimik aaqqinneq. Tassami aaqqinnerunngitsoq. Taava soorlu anillassinnaavoq soorlu immaqa iingatillukkiga tassa. Taava soqqissinnaanngilanga allamik. Kisianni aqukkuminaatsikkakku suli, soorlu qanoq oqarnertut soorlu kama iluamik atorlugu. Ersigisarakku imannak paasillunga aamma takusarnikuusakka malillugit soorlu kamak ajortumik atorneqartoq takuallaarnikuugakku. Taava taamaakkusunngivikkama. Taava imminut aamma killeqarsimaartileqqagama tassuunartaatigut. Taava oqaloqatiginnittalerninni taanna aamma eqqartungaatsiarpara, kamak ajunngitsumik atorneqarsinnaavoq. Taamaammat erninnguaq kamakkuni qanoq qisuariaruni qanoq iluaqutigisinnaava. Tassunga suli iluamik akivissornikuunngilara. Akiuminaatsikkakku. Kisianni uanga aamma sivisuuvoq. Sivisungaatsiartumik taanna kamajaruloorlunga. Taava sivisungaatsiartumik soorlu takusinnaallugu kukkullunga kisianni allanngortikkuminaallugu. Kisianni takusinnaallugu. Taava takusinnaagaangakku aaqqikkiartortarpoq. Sunaluunniit ajornartorsiut. Imminut iluaagiguma. Taava anaartarusaaginnarnanga. Taava, nå, taava qanoq. Qanoq iliussuunga. Ilaanni aamma eqqarsanngikkaluarlunga qanoq aaqqiissuunga. Kisianni soorlu nammineq aaqqiiartuaalersimasarpunga. Taava soorlu ineriartorneq ingerlarusaarpoq. Suli tassami naluara qaqugu ineriartorneq unissanersoq, immaqa uninngisaannassaaq. Uanga ilimaginngilara aamma unissasoq. Uanga eqqarsartarpunga tassa. Sukuluimik ikiortillunga katsorsarlunga ila ineriartorneq aallartinnikuuvoq, taava nalunngilakka suut suliassarinerlugit. Taava ingerlarujoortussaarpasippoq. Illit isumaqaruit misigiguilluunniit ajornartorsiuteqarlutit nammineq imaaliallaannaq qaangersinnaanngisannik ukununnga akeqanngitsumik ikiortissarsiorsinnaavutit. Aqqut.gl, Ilinniartut Psykologimik Oqaloqateqartarfiat. Tusaannga, kinaassutsimik isertuussilluni oqaloqateqarsinnaaneq. Allorfik, aanngajaarniutinik pinngitsuuisinnaajunnaarsimasunut ikiuisarfik. Alliaq, kamassaqarneq pillugu ikiorneqarsinnaavutit. Killiliisa, tassani inuit meeqqanut inuusuttunullu killissamik qaangiisut qaangeerusussuseqartullu ikiorneqarsinnaapput.